Año 2017, pero taki pa siyempre na covered court del Barangay Upper Calarian, el más o menos 60 mga familia quien víctima del quema del noviembre 2016. Este un 64 año abuela si misma y admitía el sufrimiento que ta pasa sila especialmente al llegar el ulan, esperando según sila si cuando kanila permitir ir otra vez na dila original lugar. Maganda-ganda rin pero mahirapan din kami anak dahil hindi sarili namin bahay. Lalo na kung umuulan, kawawa rin ang mga bata. Mainit din dito. Mientras está na covered court naman benta ya lang este sinurwaina a ver tiene encontrada na cada día. Na dos el su anak admitido ele que tormenta también sila aquí na covered court, especialmente según el su maga anak quien vulnerable na diferente enfermedad. Nahirapan din kami kasi wala kami suporta, nagbebenta lang kami para makakain lang kami. A según con el barrio capitán del Upper Calarian El King Omaga, target según del barangay transferí con mga víctima de quema antes termina el mes de enero. Yaman junta según el barangay y el Miramar Homeowners Association para mandaman remembership con mga residente na lugar. So ya tiene uno solusyon, no, kay donde man remembership el mga antes membro y también pwede ocupa uli el mga membro también, no, del mga hindi hindi membro pwede también ocupa para man rehistro lang sila na mismo homeowners. So aquel también, no, yan request también el homeowners aquel para man bakho con el lugar o man develop con el lugar, no, requesting del asistencia del city kay por casa gani kay disaster man nila sucede. So ya receive kami también karta, no, from di Sangguniang Panglungsod kay taabla alya requesting niya for engineer's office el mismo equipo, no, para man develop con el lugar. So ta espera lang kita con aquel. Tadali también según entreño y mga livelihood program el barangay na mga fire victim. Na mas de 100 mga familia víctima de quema. Mayoría de ila flantay otra vez mga bunk houses na lugar del quema, mientras el otro preferí está temporariamente na casa del di ila mga parientes. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.